Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ le aˉ meh haˉ chaw teˇ moˍ lonˉ hpoˆ suh law mehˍ mvuhˇ awˬ kuˉ hteˇ awˬ ลาดพร้าว k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ, tzuhˬ dawˬ kuiˬ โรงเบียร์ ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ le, tzuhˬ dawˬ saꞈ caˇ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ ผับ k'oˆ ve naˉ le, โรงเบียร์ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh aˉ meh aˉ miˬ toꞈ ve ceˇ, po htawˇ liꞈ hkawˇ k'a tzuhˬ dawˬ saꞈ caˇ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ naˉ le, aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve 27 g'aˇ ceˇ mehˍ. Naˬ ve kaꞈ laiˉ chi g'aˇ ceˇ, naˬ jaˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ heˆ ceˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ aˬ miˍ toꞈ ve chaw suh ve le. Neˇ hui law k'o aˉ hk'aw chehˇ a paˍ maˇ guiˇ tawˆ e paˍ law k'o, zuhꞈ hpeuꞈ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ maˇ maˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve le, ca caˇ toˇ guiˇ toˇ pyawˬ toˇ ve naˉ le. Hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma oˇ ve hti hpawˇ toꞈ laˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh le ผับ โรงเบียร์ chi awˬ mehˆ maˇ mawˬ ve k'oˆ hk'aw shu yiˍ miˉ kaꞈ hoˆ a ve. Hk'e te leh aˬ miˍ kaꞈ suh laˇ leh tawˆ la maˇ gaˬ ve le, chaw chi ma ma suh ve. Ca guiˇ toˇ paˍ นักท่องเที่ยว kaꞈ maˇ awˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw teˇ suhˍ hpoˆ a laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ g'awˬ tsuhˆ leh teˇ hpaˍ law k'o chaw kaꞈ yeuˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kuˉ htiˆ hpawˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ maˇ g'a ve law k'o le, chi teˇ hkui สถาบันนิติเวช hpawˇ chaw mehˆ k'o caˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw chaw awˬ to yeuˇ maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, ca guiˇ toˇ ca pyawˬ toˇ ca caˇ toˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ ve naˉ, chaw chi ma ma suh ve le. Aˉ meh aˉ นายกรัฐมนตรี อนุทิน kaꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ ti hk'aw loꞈ e law le aˬ miˍ toꞈ a laˇ leh chaw chi ma ma suh ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ le. Aˬ miˍ chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ kawˆ tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ. Oˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ le aˉ meh haˉ chaw teˇ moˍ lonˉ hpoˆ suh law mehˍ mvuhˇ awˬ kuˉ hteˇ awˬ ลาดพร้าว k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ, tzuhˬ dawˬ kuiˬ โรงเบียร์ ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ le, tzuhˬ dawˬ saꞈ caˇ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ ผับ k'oˆ ve naˉ le, โรงเบียร์ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh aˉ meh aˉ miˍ toꞈ ve ceˇ, po htawˇ liꞈ hkawˇ k'a tzuhˬ dawˬ saꞈ caˇ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ naˉ le, aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve 27 g'aˇ ceˇ mehˍ. Naˬ ve kaꞈ laiˉ chi g'aˇ ceˇ, naˬ jaˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ heˆ ceˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ aˬ miˍ toꞈ ve chaw suh ve le. Neˇ hui law k'o aˉ hk'aw chehˇ a paˍ maˇ guiˇ tawˆ e paˍ law k'o, zuhꞈ hpeuꞈ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ maˇ maˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve le, ca caˇ toˇ guiˇ toˇ pyawˬ toˇ ve naˉ le. Hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma oˇ ve hti hpawˇ toꞈ laˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh le ผับ โรงเบียร์ chi awˬ mehˆ maˇ mawˬ ve k'oˆ hk'aw shu yiˍ miˉ kaꞈ hoˆ a ve. Hk'e te leh aˬ miˍ kaꞈ suh laˇ leh tawˆ la maˇ gaˬ ve le, chaw chi ma ma suh ve. Ca guiˇ toˇ paˍ นักท่องเที่ยว kaꞈ maˇ awˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw teˇ suhˍ hpoˆ a laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ g'awˬ tsuhˆ leh teˇ hpaˍ law k'o chaw kaꞈ yeuˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kuˉ htiˆ hpawˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ maˇ g'a ve law k'o le, chi teˇ hkui สถาบันนิติเวช hpawˇ chaw mehˆ k'o caˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw chaw awˬ to yeuˇ maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. A lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, ca guiˇ toˇ ca pyawˬ toˇ ca caˇ toˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ ve naˉ, chaw chi ma ma suh ve le. Aˉ meh aˉ นายกรัฐมนตรี อนุทิน kaꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ ti hk'aw loꞈ e law le aˬ miˍ toꞈ a laˇ leh chaw chi ma ma suh ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ le. Aˬ miˍ chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ kawˆ tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ.